Канал Алимы Шамильского района представляет. Цо-цо тайпа буго гӀадамазул. Жодоца жодор гӀайиб, жодор мунагь къватӀиб бицун гурун теларин абун чӀарал. Гьанже хӀадисалда, Бухарияс жиб бицараб хӀадисалда аварагас абулеб буго, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллама: «Куллу уммати мугӀафа иллал мужагьирин». Дир умматалъул киналго чагӀи тӀаса лъугьун тезе хьул буго, тӀаса лъугьун тезе рес буго, жодоца гьабураб мунагь загьир гьабулел, къватӀиб бицунел чагӀи хутӀун, абулеб буго аварагас, гӀалайгьиссалату вассалам. Ва хадуги абулеб буго: «Ва инна минал мажанати», хӀакълъунго нич гьечӀолъи, нич тӀагӀин кколила лагъасул, къаси жинца мунагьги гьабуна, радал тӀаде вахъараб мехалъ, гъоб мунагь гьабураблъи лъиданиги лъалебги гьечӀо, гьасдаги Аллагьасдаги гьоркьов хутӀун буго. Гьанже радал гъов лагъас бицунеб бугила, пуланасдаги, пуланасдаги жинца къаси гьаб мунагь гьабуна абун. Къаси Аллагьас бахчун тараб мунагь тӀаде вахъараб мехалъ ас гӀадамазда бицунеб бугила. Гьел чагӀазул мунагь хутӀун, Аллагьас хутӀаразул мунагь чурулин абулеб буго аварагас хӀадисалда, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллама, гьел чагӀазул мунагь чуриларила. Щайгурелъул, гьаб жо кколила лагъасул нич гьечӀолъи, нич тӀагӀин кколила гъоб. КинабгӀаги Аллагьасда аскӀоб адаб лъалареб. Щайгурелъул, Аллагьас бахчун тана асул мунагь, бахчун тун, асдаги Аллагьасдаги гьоркьов хутӀун букӀараб жо ас къватӀиб бицунеб буго. Гьеб жо ккола мунагьалда разилъи, гьеб жо ккола мунагьалдаса вохи. Гьанже гьаб хӀадисалъ нилъеда щиб жо ракӀалде щвезабулеб бугеб? Гьаб нилъер заманалъул унти, щиб унтилан абунани, гьал телефонал раккигун цадахъ, нилъеда лъалаха нилъеца жакъа кинабгӀаги жо, лъикӀаб букӀа, квешаб букӀа, бахъула телефоналда. Бахъунги толаро нилъеца гъоб, бахъараб сагӀаталъ нилъеца хӀаракат бахъула гъаб жо, цинги WhatsApp-алдаса по группам битӀула, Instagram-алда лъола, статусалда лъола, киса-кибго лъола нилъеца гъоб. Гьанже хасго гьаб цо нилъер заманалъ, масала, цо компанияби рукӀуна, кечӀ-бакъаналъул данделъаби рукӀуна. Ну, гьеб букӀинаха, гьеб гьабила, батӀаго гьеб гьаби, цинги ритӀухъ гьабулев чи дун гуро. Цинги гьеб гьабизе бегьула абун нухалъ кьолев чиги гуро. Ну, лъугьун буго лагъасухъа гъодинаб жо. ГӀасилъун вуго гьав. Гьанже гъоб жо хутӀун буго асдаги, асда цадахъ асул кругалда рукӀарал дагьа-макъал чагӀаздаги гьоркьоб, Аллагьасдаги гьоркьоб. Лъиданиги лъалеб гьечӀо аб. Амма ас бахъизеги бахъун, телефоналдасан, цинги интернеталдасан битӀизеги битӀун, жив лъалебщинав чиясдаги бихьизе, цинги гъоз цогидаздаги бихьизабизе, гьагъадин жинца гьабураб мунагь халкъалда гьоркьоб тӀибитӀизабулеб буго. Гьел чагӀи уна гъоб аварагас, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, бицараб хӀадисалда гьоркьобе. Гьелцинги гьеб жо чиясул гӀакълу гуро, гьеб жо чиясул цӀодорлъи гуро. Аллагьас жиндир бахчун тун букӀараб мунагь жинца гӀадамазда гьоркьоб тӀибитӀизаби. Гьелдалъун лагъас доб къиямасеб къоялъ жиндие, об жинца лъун гьабурабщинаб мунагь бихьан, лъида чан чиясда бихьананиги, гьагъав бихьарав чи щивха гъов? Нилъеца абулаха просмотрал, гъура ругел просмотрал, гьагъал рикӀкӀун, чагӀаз нугӀлъи гьабизе буго къиямасеб къоялъ, дидаги бихьана эс эб мунагь гьабулеб, дидаги лъала эс мунагь гьабураблъи, гьагъадинаб къагӀидаялъ гъос жиндиего нугӀзал тӀалаб гьабулеб буго къиямасеб къо жиндие заралалъе. Гьелцинги дир хьул буго, диналъул вацаздаги, диналъул яцаздаги, мунагь гьаби цо жо буго. Гьабураб мунагь къватӀиб бицин, къватӀибе загьир гьаби, цин мунагь тӀибитӀизаби, гьале дица мунагь гьабуна абун, гьеб жо чиясул гӀантлъи ккола, гьеб жо чиясул гӀакълу гьечӀолъи ккола. Цин хьул буго гьаб рагӀун хадусала. Цинги доб статусалдаги лъеларин, цинги по группамги битӀиларин. Уважаемые братья и сестры, подписывайтесь на наш канал в Ютубе.